Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob mos tshua txhua leej txhua tus, kuv yuav qhia ib tug tshuaj rau nej. Yog leej twg poj niam mis tsis nto kua los yog mis tsis muaj kua na, es nej mus de tsob tshuaj zoo li tsob no na, nplooj zoo li no na, nws yog hmab xwb os tsob no, mas de ces nws yuav txia kua mis li no na. Leej twg tus poj niam mis tsis nto kua, mis tsis nto kua ces lov txoj no na, txoj hmab no nrog cov nplooj no coj los tsaug kauv huv kom txhob los av na. Tsob no na, tsob no yog ib tsob tshuaj uas zoo tshaj plaws li. Ces koj tus poj niam nyob nruab hlis tsis muaj mis rau me nyuam noj na, ces muab tus no coj los hau xyaw nqa qaib rau noj xwb ces ob pluag los yog peb pluag xwb ces mis nto kua lawm na. Kwv tij, es kuv qhia li ntawd rau nej. Tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj uas zoo kawg nkaus. Tej zaum thaj tsam nej nyob yuav muaj thiab. Nws muaj txab npaum no na, muaj kua mis npaum no. Tsob no xwb os, muaj kua mis tiag tiag li na, de kiag xwb ces twb kua mis no na. Kua mis nrog tos tos li no. Mas leej twg poj niam tsis muaj mis no ces mis tsis nto kua no ces lov txoj no na, ua hmab xwb os. Hmab ntev li no na. Qhov no yog qhov zoo zoo nws thiaj ntev os, tsis zoo twb tsis ntev npaum no thiab hmab na. Tsob zoo zoo kawg nkaus li lawm. Hmab thiaj ntev ntev no. Es leej twg tau pom lawm los ho muab share mus rau kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tau siv. Cov poj niam tsis muaj mis, mis tsis nto kua, nyuaj nyuaj rau tus txiv es yuav mus nrhiav mis tau tab laj rau me nyuam noj. Nyob rau peb sab Los Tsuas no ces yuav tau siv na. Ho nyob txawv teb chaws ces lawv tsuas pub mis nyuj xwb, me nyuam tsis tau noj mis na, mis neeg, tsuas noj mis nyuj xwb. Ho peb sab no no ces yuav tau pub mis neeg na, mas tau siv tsob tshuaj no. Ua tsaug rau txhua leej txhua tus, thov kom nej coj mus siv kom muaj txiaj ntsim rau nej tus kheej thiab nej tus niam tsev los yog nej cov me nyuam na, ok.